unwaith eto i ganolfan ffwtbol fiesta. Chi eisoes wedi gweld fi a Lea yn herio'r sialensau epic sydd dan y fan hyn. A gyda chystadleuaeth yr Ewros wedi cyrraedd o'r diwedd ar ôl yr holl aros i ni nôl yn y ganolfan bêl-droededd. A da ni yma i osod sialensau i weld pa celebs sy'n gallu gwneud i hyd yn oed Gareth Bale grynu'n i sgidiau pêl-droed. Mi fydd ein 10 celeb yn mynd yn erbyn ei gilydd mewn 2 sialens bêl-droedaidd. A chredwch i fi, sor ein yn hawdd. O, na! Sialens rhif 1. Mae'n rhaid cicio'r bel teg at y bocsys gola. Unwaith mae'r bel yn taro'r bocs, mae'r gola'n diffodd. Y cyfle yma fi wneud hyn sydd yn ennill y pwynt. Sialens rhif 2. Gyda'r dwylo, mae'n rhaid taflu 4 pêl yr un mewn i'r bwcedi. 5 pwynt am y bwced ddi a 10 am y bwced goch. Sialens rhif 3. Y ras rwystrau. Dychmygwch mai chi yw Aaron Ramsey, da chi'n rowndiau terfynol Ewro 20-20, da chi angen pasio un dyn, ail ddyn cyn seithi i sgorio'r gol fuddigol, i gyd yn erbyn y cloc. Dyma'r ddau gyntaf i wynebu'r sialensau. Yn cynrychioli fi ar tîm glas wythnos ma, TUDUR! Ac yn gobeithio ennill pwynt i fi ar tîm gwyrdd mae Gareth. Gareth yn erbyn TUDUR. Gornest y ganrif, fydden ni'n gweud. Mae'r ddoi o chi'n gystadleuol, TUDUR, ti, yn un o'r pobl mwy gystadleuol fi'n nabod. Fi lico ennill, yn dwi, ie. Driau ngwre. Wel, ie, mae rhaid, oes e? Os. Boes ni wrth y sialens gynta, pwy sy'n ffansio camu ymlaen yn gynta? Ti eisiau fynd gynta? Ie, man y man. Ie. Gawn ni weld. Gareth, pob lwc i chdi a pob lwc i'r tîm gwyrdd! O, 3 ar ôl. 2 ar ôl. Dymlaen. Bwri! Bwri! Ie! O'r diwedd. O, 15.266. Tids, mi ddaw na. O, dim un! Dig! Dim 3-2. Un dim. Waw! A berfformiad agoriadol gan TUDUR i roi'r pwynt cynta i'n hi mi. Na! O tudlaen Gareth, mae'r pwynt nesa'n dod i ni. Awe! Boes, ffocws, reit? 4 pêl yr un, chi'n mynd am yn ail. 10 o bwyntiau os chi'n cael yn y bwced goch, 5 o bwyntiau am y bwced ddi. Tids, ti sy'n mynd gynta. Pob lwc. O, mae'n mynd am y coch. Iawn. Gynafu'r tîm gwyrdd. A mae mewn. Oce. 2 pêl ar ôl, boes. Gwyd marfer. Ie, ie. Ala. Mae TUDUR yn teip mynd am y coch. Ne. Mae'n teip cael ei fewn fyd! Mae rhaid fi fynd am y coch nawr, oes e? Oes. Geidio fe. Dim pressure, dim pressure. Dim y gwbl. Sy'n mynd edrych yn dda, boes. O, fi eisiau warna'n saff nawr. Hyderus. Na, mynd amdani, ynddo fe. Bounce fach ni. Reit. Os. Gareth, Gareth. Cer amdani neu cer getre? Gytre byddai'n mynd. Na. Ti'n gwybod ffydd na yno? Est ti fwrw'r bwced coch? Wel, ddim hwnna ddim digon da, Tids. O, dyna mlaen. Cael i mewn. O, yn ola fe. Ie. Pob lwc. Os ti'n cael on, ti'n ennill. So mae lot o bwysau yna ti fan hyn. Come on. Handi. Iawn, wel, mae rhaid fi fynd am y coch i gael gym cyfartal, so. Pob lwc. Der ymlaen. Gynnau ffydd yna chdi. Fi'n falch bod gyda rhywun ffydd yn ddael.
methu coelio hynna mor agos. Mor agos yn wir, ond unwaith eto, Tudur yn llwyddo i sicrhau y pwynt holl bwysig yna i'r tîm glas. Gareth, ti'n teimlo'n hyderus? Hwn yw'r sialens dylen ni ennill. Ia. Os na fi'n ennill hwn, mae'r ben. Mae yna gyfle i chdi ddangos dy hun efo does. Ma' rhaid i fi. Driblo, sgilia, chipio. Ie. Sut mae hynna gen ti? Dyn nhw'n ti'n... Lot gwell na beth i fi mewn natwli mewn i ryw gawell drom yn as. Hynna'n eisiau glywad. Ie. Na, Tudur, sawl record byd sydd gyda ti yn dy boced? 2. 2 record byd, waw. Os na gyfle fan hyn i ti osod record byd newydd? Os fi'n credu y record am feiddi Gareth mewn fwy o heriau pildrod eriod. Waw. Pob lwc, boys. Pwy sy'n mynd i fynd gynta? A fi gynt y tren, fe? Cer amdani. Pob lwc. Pob lwc. 3, 2, 1, go! Am Gareth! Ia! Dechrau da, dechrau da. Ia! Skills! Dribble, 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 dribble. A gol! Mewn 3, 2, 1, bant ti! Gyrffrwy ddochan! Round y corns. Ti. O, na! Yn y gol-kid! 14 eiliad i Tudur a 13 i Gareth, sydd yn golygu bod Gareth wedi ennill sialens rhif 3, y tîm glas sy'n fuddugol. Ie wir, Tudur yn cipio o 2 i 1 yn rhoi'r fuddugoliaeth gynta i'r tîm glas. Woohoo!